Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum lur. Kita jumpa lagi nih. Trip ini di Patar lagi lur. Cuman cuacanya ekstrim, mendung, hujan, angin kencang. Tapi saya tidak menyerah, tetap berusaha lur. Rezeki sudah ada yang ngatur. Ini beranjang saya ya lur. Nah itu seberang sana ada Mas Arif, teman saya. Itu Pak Revan. Oh lagi strike dia, Pak Revan. Terus belakangnya ada Pak Londo. Nah itu beranjang pink. Beranjang pink lur. Cuaca kurang bersahabat lur, ekstrim ini, mendung. Oke lur, ikutin terus ya. Semoga ada cintanya Dek Nila, Nila Babon atau Nilaya, pokoknya siapa yang masuk beranjang lah. Salam beranjang mania, dingin amis. Mabur malahan bro. Cuma sakmene mabur. Ya lur, trip ini kita sudah selesai beranjang sama teman saya.
mantap, mantap. Anginnya buanter, kita mau pulang dulu. Nanti kita lihat hasilnya. Ini videonya tuh, wah gimana ini lur? Pembuka dan penutup aja lur. Soalnya tadi tuh mau ngerekam tapi angin kencang lur. Buanyune nyeprat-nyeprat kabeh. Pokoknya nanti lihat ya lur hasilnya ya. Tunggu di darat, mantap. Ya lur, memang hari ini tuh boncos lur. Ini teman-teman. Udah masuk lur. Dingin. Anginnya buaner ya. Lihat nih tempatnya. Bapak. Untuk bapak tok. Enggak bapak tok. Gimana Lempoh. Untuk lur, udah sidik-sidik aja. Ya. Ini hasil kulur. Nah. Hasil kulur. Ono yang gede yang lumayan sih. Lumayan. Oke lur. Terima kasih yang sudah menonton. Hari ini kita gabluk karena angin kencang. Dari tadi pagi cuaca ekstrim. Salam beranjang mania. Dingin panas.